El Ayuntamiento de Santa Cruz de la Palma y Producciones X presentan el primer festival El Barco en un escenario único, el Barco de la Virgen, con 4 DJs locales: DJ Xavi, Hares DJ, Bisac y DJ X. Tendremos fiesta glitter con Yara, espectáculo de luces y efectos, fuegos artificiales y la mejor música de la actualidad. Que no te lo cuenten, vívelo, El Barco.